аты шыққан күргірді сескенбейді дейді ғой. Сезіп тұрмай, біз сигналға шықтым. Порттың артында бүйтіп тұрып тұрасыз портқа. Ол жанбасымыз. Иә, ол жарайды енді. Жаңа айтып барамыз. Ол портты қойыңызшы. Ана шөп тасиды сен ауыз бар ғой. Соған да тиіп алып баратын. Айып шөп істеймін мен. Иә. Тамшы тау деген осы. Тас дейін десем, ол бір тастан ақтыса жарайды. Но таудың екі жағы түгелдей ғой. Thank you.
достар. Ha, ha, ha.